Mejuah-juah, shalom man banta kekelengen Tuhan, salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Supaya ras kita ngaloken suplemen PJJ-nta guna tanggal 19 seh 25 Oktober, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan, aloken kami kata Tuhan i bas bahan PJJ kami. Tuhan, nampati kami, i bas kami banci makeken kataNdu i bas geluh kami. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Pilipi 2, 1 seh 4, bagenda firman Tuhan. Yesus Kristus jadi usihen. Kegeluhenndu i bas Kristus erbanca kam gegeh, makin keleng atena e ngapuli kam, marembak kin kam ras Kesah Dibata. Makin sikeleng-kelengen kam dingen mekuah atendu sekalak nandangi si debanna. Gelah tuhu-tuhu malem ateku, kupindoken man bandu ersada min arihndu, sikeleng-kelengen min kam, ersada min geluhndu dingen ersada ukurndu. Ola bahanndu kai pe erpalasken kerangapen, ntah pe erpalasken ukur meganjang. Tapi peteruklah ukurndu sekalak nandangi si debanna, ola kai pe iakapndu ulin kam asangken kalak si deban. Ola keperlunndu saja ngenca iperdiatekenndu, tapi perdiateken pe keperlun kalak si deban. Terjeng-jeng ngenca pengogenta alu tema peteruk ukur nandangi kalak si deban. Evaluasi sasaran pelayanan GBKP 2025, dewasa menerima perbedaan. Kekelengen ni Tuhan, rendah hati rikutken penjelasen AI, sikap tidak sombong atau angkuh, yang ditandai dengan kesadaran akan keterbatasan diri sendiri dan penghargaan terhadap orang lain. Sikap ini juga mencakup tidak memandang rendah orang lain, bersikap tenang dan sederhana, serta menerima kebenaran dari siapa pun. Piga-piga manfaat sikap rendah hati nina dapat menciptakan hubungan yang baik, mencegah konflik, membangun karakter yang positif, ras meningkatkan kualitas kepemimpinan karena fokus pada keberhasilan bersama. I bas PJJ-nta sendah radu ras kita erlajar kerna kiniteruken ukur erpalasken kata Dibata si jadi ogenta sendah. Kekelengen ni Tuhan, Rasul Paulus me si majekken perpulungen Pilipi. Pilipi 4 ayat 15 seh 17. Ya. Erkiteken si e lit hubungen si ndeher antara Rasul Paulus ras perpulungen Pilipi. Hubungen si ndeher e teridah arah penampat ras pertoton i bas perpulungen Pilipi nari man Rasul Paulus i bas pelayanenna. Surat enda itulisken alu maksud ngataken bujur Paulus i bas kerina si enggo ibereken perpulungen e man bana. Janah gelah perpulungen pe tetap mendukung Paulus i bas pertoton. Sab paksa si e Paulus sangana lit i bas penjara. Teridah maka lit hubungen si saling mendukung sada si debanna antara Rasul Paulus ras perpulungen i Pilipi. La lit persoalan si serius i bas perpulungen Pilipi, maka isi surat enda lebih ku arah memelihara hubungen si mehuli. Gelah reh ulina sekaligus mpegegehi perpulungen gelah tetap paguh erkiniteken man Yesus Kristus amin pe melala tantangen. Judul perikop i bas ogenta sendah, Yesus jadi usihen. Terjemahan TB lain nina nasihat supaya bersatu dan merendahkan diri seperti Kristus. Judul i bas TB lain nari akap kami sue ras tema PJJ-nta sendah. I bas ogenta sendah iajuk Rasul Paulus perpulungen gelah tetap ersada arihna, sikeleng-kelengen, ersada geluhna dingen ersada ukurna. Meteruk ukur ras saling menghargai, bage pe mperdiateken keperlun kalak si deban. Sebab ieteh Paulus maka kinirsadan si paguh i bas perpulungen erbahanca perpulungen e sada lebe banci tuhu-tuhu nggeluh i bas kiniteken si payo man Tuhan i bas Yesus Kristus, janah peduangken perpulungen pe banci tuhu-tuhu ndahiken dahin-dahin pelayanan si luar biasa sue ras peraten Dibata. Pengajuk enda isehken Paulus erkiteken lit denga piga-piga kalak i bas perpulungen Pilipi si la nggit ersada arihna, merangap, meganjang ukur, ulin akapna ia asangken kalak si deban, janah la nggit mperdiateken keperlun kalak si deban. I bas bahasa Indonesia ayat 3 nina mencari kepentingan sendiri atau puji-pujian yang sia-sia. Kepentingan sendiri seri ertina ras menguntungkan diri sendiri, janah pujian yang sia-sia seri ertina gila hormat. I bas si e banci siidah maka aminna pe la nggit ersada arihna, si la nggit ersada arihna e sitik ngenca, tapi si sitik e banci menghambat kuantitas ras kualitas pelayanan i tengah-tengah perpulungen. Si jadi palas i bas perpulungen banci nggeluh sikeleng-kelengen, sada arihna, sada ukurna, dingen meteruk ukur, saling menghargai, ras mperdiateken keperlun kalak si deban, e me nggeluh i bas Kristus. I bas ayat 1 enggo isingetken Paulus, i bas terjemahan bahasa Indonesia masa kini nina, "Kalian kuat karena kalian bersatu dengan Kristus, dan kalian terhibur karena Kristus mengasihimu. Kalian dipimpin oleh Roh Allah, dan kalian juga saling mengasihi serta menaruh belas kasihan satu sama lain." Ertina i bas Kristus ngenca lit gegeh, pengapul ras keleng ate si tuhu-tuhu. Adi sioge terdauhen ayat 5 seh 8, semakin ipertegas Paulus maka kalak si nggeluh i bas Kristus bali perukurna ras Kristus. Meteruk ukurna bagi sekalak juak-juak erkemalangen man Dibata, ras nggit erkorban guna kiniulin kalak si deban. Situhuna perpulungen e enggo tuhu-tuhu berusaha nggeluh i bas Kristus. Saja ngenca lit denga piga-piga kalak si langa dewasa kinitekenna. E maka gelah malem ate Rasul Paulus, pindoken Rasul Paulus man perpulungen Pilipi khususna si langa dewasa kinitekenna, gelah nggit ersada arihna, sikeleng-kelengen, sada geluhna dingen ersada pe ukurna, meteruk ukur, saling menghargai ras mperdiateken keperlun kalak si deban. Gelah dahin-dahin persekutuan, kesaksian, pelayanan bas perpulungen la terhambat, banci silaksanaken alu mehuli sue ras peraten Dibata. Kekelengen ni Tuhan, tema PJJ-nta sendah ibuat i bas ayat 3 nari, "Ola bahanndu kai pe erpalasken kerangapen, ntah pe erpalasken ukur meganjang, tapi peteruklah ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola kai pe iakapndu ulin kam asangken kalak si deban." I bas terjemahan TB lain nina, "Sebaiknya hendaklah dengan rendah hati yang seorang menganggap yang lain lebih utama daripada dirinya sendiri." Arahan terjemahan TB lain jelas maka peteruk ukur i bas peteruk ukur e me rendah hati. Rendah hati i bas paksa enda e me terjemahan i bas bahasa Yunani tapeinophrosune, si ertina kerendahan hati di dalam pikiran dan sikap. E me kesadaran akan keterbatasan diri dan pengakuan bahwa orang lain juga bernilai di mata Tuhan. Rikutken ogenta sendah, peteruk ukur ntah pe rendah hati secara praktis, teologis mencakup sada tidak sombong atau merasa lebih tinggi. Peteruk ukur ertina tidak menempatkan diri di atas orang lain, baik karena status, kemampuan, atau pengetahuan. Si peduaken, menganggap orang lain lebih utama, seri ertina ras menghargai orang lain, memperdiateken kebutuhan ras kepentingan erpalasken keleng ate. Si peteluken ngusik Kristus. Kristus e me teladan tertinggi i bas kiniteruken ukur ras kerendahan hati. Ras peempatken ketulusen i bas ngergaken ras ngelai sada si debanna i bas kulan ni Kristus. Ertina peteruk ukur enda ilakoken labo guna ndarami pengakun ntah pe pujian man diri sendiri, tapi tuhu-tuhu ilakoken secara tulus. Si e kerina harus terus-menerus ilumbaken i bas dirinta, bage pe i bas kinisadan perpulungen ka si tek. Gelah alu bage tercipta kondisi pelayanan si kondusif, janah kiniteken pe reh dewasana. PJJ-nta sendah i bas rangka evaluasi sasaran pelayanan GBKP 2025 dewasa menerima perbedaan. Lit piga-piga poin si ateta siwujudken sue ras garis besar pelayanan GBKP. Sada, tidak alergi terhadap perbedaan. Dua, setiap pelayan menjadi juru damai dalam konflik, bukan sumber konflik. Tiga, konflik lokal diselesaikan secara lokal. Empat, tidak ada perpecahan jemaat karena konflik. Lima, tidak ada jemaat atau pelayan yang bertikai sehingga harus membatalkan PJJ atau pindah gereja. Kerina poin enda enggo radu ras ibahas i bas PJJ-nta sedekah tahun 2025. Si jadi penungkunen evaluatif man banta kerina, enggo nge kerina poin enda silumbaken bas runggunta, alu bage program ntah pe kegiaten, alu erbage-bage program ntah pe kegiaten. Adi lenga, kai saja kendalana, kenca radu ras sieteh kai saja si jadi kendala. Kerina poin enda enggo radu ras ibahas i bas PJJ-nta sedekah tahun 2025 enda. Si jadi penungkunen evaluatif man banta, Enggo nge kerina poin enda silumbaken i bas runggunta alu erbage-bage program ntah pe kegiaten. Adi langa, kai saja kendalana? Kenca radu ras sieteh kai saja kendala, banlah solusi gelah kendala si seri la nari terjadi i bas tahun-tahun si reh. Salah sada hal si penting i bas ngelakoken evaluasi e me kiniteruhken ukur bagi tema PJJ-nta sendah. Kiniteruhken ukur si erbahanca nggit kita ngelakoken autokritik, janah nggit kita ngelakoken kritik i bas kalak si deban nari. Salah sada manfaat kritik evaluatif e me gelah semakin meningkat kualitas kiniteken bage pe pelayanenta. Evaluasi labo terjeng ilakoken manusia, Dibata pe ngelakoken evaluasi, umpamana i bas Kejadin 1 ayat 31, idah Dibata mulihi kerina si enggo jadikenNa. Tuhan Yesus pe i bas Lukas 10 ayat 17 seh 20 ngelakoken evaluasi pelayanan raduken ras ajar-ajarNa. Ras melala denga contoh-contoh si deban i bas Pustaka Si Badia. Ertina adi reh tambahna ateta kualitas kiniteken bage pe pelayanenta, evaluasi me salah sada si harus ilakoken. Dibata si pengasup kita. Bujur. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, Tuhan nampati i bas kami banci makeken kataNdu bas geluh kami. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.